Satu unit rumah panggung milik warga di Kabupaten Sinjai, Sulawesi Selatan, Sulsel, porak-poranda setelah diterjang angin kencang. Peristiwa itu terjadi di Pangasa, Kelurahan Samataring, Kecamatan Sinjai Timur, Senin, tanggal 8 Mei tahun 2023, siang. Camat Sinjai Timur, Akbar membenarkan hal itu. Kejadiannya sekitar pukul 11.30 WITA. Pemilik rumah tersebut diketahui bernama Amran, seorang nelayan di wilayah tersebut.